Dagiti pito, a MAUDI a balikas. Balikas ti manubot, kabayatan ti MAUDI nga aldaw na iti ministeryo. Balikas amang ipalagip iti ayat ti Dios iti sangalubungan. Balikas amang ipaay adal iti asinuman. Ken balikas amang tignay iti puso, tapno intay agbaliw, ket makipagnaed tayon to ijay paraiso. Intay man nga rod ikan kay papanan iti biag tayo titunggal balikas. Dagiti pito, a MAUDI a balikas. Ket ita, adtoy ti may kapito a balikas. Ama! Kadagita imam! Yawat ko ti espiritu! Bakit? Addan kwartaan na iremedyo para itipan naka-ospital ni Jenjen. Adtoy. Lakay. Kanang ibagaak pa iti kabsat ko ani Donato. Kat inak to alaan inton bigat ti agsapa. Anyamat din tinapasamak iti anak ta. Kinagat lang tila mo. Kaslamatan. Di ka agsangit akasta. Di kararagtakit di iti Diyos. Asapay la ko mata makalasat ni Jenjen. Inkasublatan ti kapsat mo iti ospital. Tapno makainanaman. Wala kay. Sige, agdalos tayo, kabaranggayan. Ikatan tayo, dagiti mabalin na pagbalayan, dagiti lamok. Wan, kapitana! Kitaan nyo dyan, anak da Mariela. Na ospitalan, gaputan na dengue. Nakagat ka no iti pagadalan da, kapitana. Uray man ijay tinakakagatan na. Nasken nga agdalos tayo akanayon iti aglawlaw. Kat di tayo urayan, nga damanan madengge kada tayo. Wan, kapitana! Pangaasiyo, kabaranggayan. Tagbalin tayo kung responsable. Gaputa para mutlaang iti pagsayaatan tayo. Amoyo ka di. Kanayo nagkararag. Nagkararagak manen itay. Wan anak. Nasayang at dayta. Anya ting kararag mo. Di kararag ko. Ket kastoy. Ama. Kadagita imam. Yawat ko ti spiritu. Kunak. Anya. Anak ko. Kasjay ti kararag ko, mami. Ama. Kadagita imam. Yawat ko ti spiritu. Amen. Jenjen. Tinulad ko dyan na boyag a movie ni Jesus. Iti sakbay anatay. Idi ngay na ilan sa ijay krus. Kunana. Ama. Kadagita imam. Yawat ko ti spiritu. Kunana. Jenjen, anak ko. Mami, ayan ni Jesus ita. Ata ijay heaven. Kaya't ko amat kita. Jenjen, anak. Mami, Anak, ipagpatagdag. I love you, Mami. Impagtanda kayo, Daddy. Imawag ni Mami ta di nakakano makontak. Ngamin, natayan ni Jenjen. Anya?
Diyos ko. Talaga ka di aditan, tinagpatinggaan tibiyag ni Jenjen. Awanan ni Jenjen. Awanan. Wan, anak. Ikarigatan tayo nga aklunan. Taday tati kinaputno. Jenjen! Ating ko! Jenjen! Jenny, anak! Jenny! Natalimu daw ni Jenny! Uy, paypayan nyo! At iti danom, anak. Anak, Daddy! kumusta ang tiriknam? Daddy! Huston, anak. Saan ka ngagsangit? Huston. Ni ading ko! Awanan! Wen, anak. Awanan ti adim. Ngaman niya nga rod. Aklunin tayo ti kinapudno. Adi talaangan tinagpatinggaan ni Jenjen. Jenjen! Unay matan. Tadilakot na lasatan na ni Jenjen, tikimpot kan kuha na sakit. Wen nga rod. Manong donato. Alfred, ating ko. Ubing payunay ni Jenjen. Anaisina ka na kami. No sa dinuladitan, tinagkamkamangak. Tapno makautang ak iti kwarta. Nga aramaten na iti ospital. Nga uray nakautang ak iti dakla kantidad. Nga mawan lata. Sana na ispal ti biyag na. Ang naskan nga agbalin kayo anatibkar nga gasawa. Tanya nga rod. Kasta tibiyag tayo. Saan tayo nga amo, no kaano ti pan nakatay tayo. Ubing man, wano nataangan. No dimteng ti ipapatay tayo. Awan ti maaramidan tayo. Manong, Nasakit unay, ariknahan tayo ating ko. Hanggang magpatuloy tayo latang agbiag. Kat intay agaramid iti nasayaat. Iti kasta. Inton mapantayo iti sa bali abiyag. Makita tayo ijay ni Jenjen. Kat ituloy tayo ti agserbi ti Diyos. Kat saan kumaada ito'y ipapanaw ni Jenjen. Timang tubang iti na espirituan na panagbiag tayo asa nga pamilya. Wen, manong, Di mo baybayan ti bagay mading ko. Nama ka ni tatang asaan ka pa anang-nangan. Mangipaunag ka uri basit. Tamangan mo agsakit ka iti kasta nga raramidem. awan namin ganas ko amangan, manong. Uri basit lang. Saan nyo baybayan ti bagiyo? Agpinabilag kayo nga agasawa. Tapno malabanan nyo ti sobra aladingit. At to'y tigatas mo, Jenny anak. Thank you, Daddy. At to'y matiparakan ka bakat. Agyamayak, lakay. Katsikan. Ingka kumamangan. Awan pagdanagam kanyak. Nanganakon. Maudin da ito'y arabi. Apan nakalamay ni Jenjen. Mami. Daddy. Guston anak.
Limlim tagan dagita matam. Di ka nagsangit. Daddy. Pauraysan tayo na makaden na ni Jenjen. Nga makaden na tayon to itinagkay sa abiyag. Agsasarak tayon to matlaang. Anak, Jenny anak. Inuman tang tigatas na. Kalpasan na. Ingka maturugan, anak. Diyak kayat ti maturog. Kayat ko ti agtugtugaw dito'y abay ti lungon ni ading ko. Sige lang, anak. Ngam no makaturturog ka, agsadag ka lang kanya ka. Uwan, Daddy. Amuyo, Daddy. Mami, nagaduti classmate ni Jenjen nga imay itay aldaw. Uhen, pudno day ta. Kat nakita nga nagsasangit da. Man nakigayam nga ni Jenjen. Nasingpot pa'y. Uwan, Mami. Amuyo ka di. Kanayon na nga igudwaan iti balon na tay may sa classmate na. Best friend na kano. Ngamin, saan nga agbalbalon? Tawan kano mabalon na. Anya, Kat ko na ni Jenjen asaan ko kano nga ibagbaga kada kayo. Tama nga no agungat kayo. kasta kasayaat ni Jenjen. Uwan, Mami. Kanayon na pa'y nga ikan iti papel tay best friend na. Numaminsan, itad na pa'y tilapis na Isungagkid daw tumanan kanya. Alaan na tay pag-drawing ko. Anya na nagsaya ati Adim, itigayem na. Uwan, Daddy. Nakasaysaya at ni ading ko. Kadagiti amin, akakabagyan. Kakabsat, kan gagayam mi ida. Agyaman kami, iti anos kan tulong yo. Iti daytoy nga ipapanaw ni Jenjen. Agyaman kami mat, kada Padre Mark, kan Padre Peter, iti panang ipaayo iti misa. Iti daytoy apanang itulod tayo kini Jenjen. Katsakbay nga intay itulod ni Jenjen. Kaya't ko nga i-share kada kayo. Tinasao ni Jenjen. Sakbay api manaw. Ako na. Kanayon kanong agkarkararag iti Diyos. Kat kastoy kano ti kararag na. Ama, kadagita imam, iawat ko ti Espiritu. Yakon nalapdan ti sangit ko. Itinangag ko na ita nga imbalikas na. Ta iti panagrit na. Talaga ang mapanan. Ama, kadagita imam, iawat ko ti Espiritu. Dahil ti kararag na. Tinulad na kano ni Jesus.
iti movie ano po yan na. Asak ba'y anatay ni Jesus? Katkas niya itim balikas na. Awan na aramidak iti day diagon daway. No di tinangar-arakop kan ko na. Nagsaam ariknaan. Ngam awanin mabalin ko. Ngam adadal ngayon pa ni Janjen. Para kanya kan para kada tayo amin. At ibiyag tayo. Ikumitar tayo iti Diyos. Iti kas na makipagnaad tayon to iti pagarian ti Diyos. Akas iti mensahe dagiti padi tayo itay anang misa. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti Espiritu. Dayta kumatintay aramitan. Akas iti naramid ni Janjen. Inyawat na ti Espiritu na iti ima ti ama tayo sa dilangit. Alfred anak, nakamulang lang ka manan dito'y parangan. Tatang, Sipod na itabon day di Jenjen, nagbalin ka akasta. Kan, di ka pa yan mangmangan. kas lajak namin kabalan, tatang. Nakalidliday teriknak. Kas lakayat ko ti agsangit iti nakapigpigsa. Sige, anak, aramidam. No day tati pakabang aran tiriknam. Ilaaw mo, isangit mo. Tatang, Makatulong kang katikasta. Tapno mairuar mo, tiliday mo. apay akastoy, tatang. Naaklon kun iti kunak, ti ipapatay ni Jenjen. Ngamjak malapdan ti agladingit iti kastaunay. Anak, natural dayta. Ngamain, kailiw mo ti may kadwa nga anak yaw. Kat uray da kamay, kailiw may ni Jinjen. Tatang, Agladingit tayo, anak ko. Ngam, saan tayo abay-bay anti salun at tayo? Nangruna kada kayong agasawa. Ngamain, no adadakas mapasamak kada kayo. Kasanon ni Jenny nga anak yo. huwan, tatang. Amok dayta. Nasaya at taamom. Ala, anak ko. No kasapulan nga isangit mo, itinapigsa. Sige, isangit mo, anak ko. Bareng mabang-aran, tariknam. Alfred Lakay. Nangag ko ti panagriyaw mo di tarwar itay. Rumbang asikati mas natibtib ka, Lakay. Gapot asikati adigi ti pamilya. Huwan, bakit? Jakla nasar ka dan terik nakitay. Ni Jenjen. Adan iti sidong tinamarswan. Naragsak itay. Kat di na kaya't ngaglidliday tayo.
Naliday tayo ngagpaiso. Ngam pangasim. Tadi mo baybayan ti salunat mo. Nagdakkelan ti impresam. Mariela, Ti kararag ti anak ta. Ket kasya iti imbalikas ni Jesus. Idi adda ijay krus. Naglidam ti lubong. Ngem sana day tatigibos na. No di kat limawag matlaan. Ngarod, labanan tatilitay. Tamangan no day ta, ti pakaitib kulan ta. Wen, bakit? Kanayon ta nga agkid daw iti tulong ti Diyos. Tapno malasatan tayo asa nga pamilya. Daytoy akinalitay. Kasangay gayam day di Jenjen day ito nga pasyon ita, ading ko. Wen, manong Donato. May isa natawan tinapalabas. Ni man Mariela tinakapanunot iti daytoy. Tawandakis na ading ko. Nasaya at matap nagsasabat tayo manan. Kat agkikinumusta tayo. Nasaya atayin, manong. Nakailiwliwag kamin. Wena, nadumteng tiliden. Dumteng latta tilawag. Wen, manong. Ni Jenjen, adan iti ima ti Diyos. Ket agsasarak tayo ijerwangan tinapintas a syudad nga ayan ni Jenjen ita. Ti paraiso ti Diyos. Dayta ti kaipapanan ti ipapatay ni Jesus. Nagasat ti taong hagtalinaed anatibker iti pan nakasuot na. Gaputan wag baligi, awaten nanto ti balangat iti biag nga ingkari ti Diyos kadagiti agayat ken kuana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti drama tayo atampok ita a Semana Santa. Dagiti pito, a MAUDI a balikas. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo a kaskadaw. Emily Calika, Jenna Almoite Diaz, Mary Jane Castro, Virgie Paclay, Michael Lugitan, Joffer Basit, Joseph Glenn Binawe, Kentoy pagayam yo, Jonar Ributaso. Insurat para iti radyo ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.